Aphrangsi neli ahin pen kardom pajirlo. Neli APHLC Renbudi Vice President ahin pen isi birta kimi kapachiniji alam si ke lalo. Non kevangji Arkoi achiklo niphai 21 arni ilitum APHLC 8th Foundation Day arni lo. Lasi labangso arni ke ilitum East West Dima Hasao kedo a-Karbi, kedo-an a-Karbi sitame ilitum pindeng sumpot alir acham pensi ilitum labangso arni ke ilitum talon pon nangpo. Adim lake Longnit Borjan Pathu Aklam along. Lasi ilitum ansose Article 244A mate Sixth Schedule ajakong methang alongri chelong nangji pu laso kachesong ansose ardi mate ajakong kepathe labangso arni ke ongdung pen ilitum muluk abang song pon nangpo. Lasi neli ahin pen ke lapu-an si pachinidunlo. Kardom. Non kevangji niphai 21 APHLC Foundation Day ketalon ponpo. Adim lake Singhason Constituency Borjan Pathu Aklam along. Lapen East West Dima Hasao kedo-an arat sitame nangkachetongdunpetji aphansi choningri iklo, kardom. Non nangkeleji Arkoi 21 arni APHLC Foundation Day katalon ponji adim lake Singhason Constituency Borjan Pathu Aklam along. Lasi solangdo arat do-an aphanta neli halaso arni neli ahin pen choningrilo, nangchetong unpo pusi. Aphrangsi ilitum aphan kardom pajir iklo, kardom. Non kevangji niphai tarik 21 arni APHLC ingdeng nerkep amahang kethek arni lo, labangso arni sitame itum constituency 26 constituency sitame ilitum chetongdun nang, lapen ardi pidun nang, methang lapen deng asumpot pen bang pen itum ardi pidun nang. Adim lake Borjan Longnit Pathu Aklam along, Singhason constituency alongsi bipon ikji, lasi bangso arni sitame un-an pen kabor-idun pen itum chetongdun nang. Non ilitum kachiningri pon lake Chinthong constituency Women Wing ahin pensi chiningri ponlo. Labangso arni ke kadokave sitame chetongdun-etpo pusi nelitum ahin pen chethe ponlo. Kardom. Kardom. Women Scenery Secretary, Chinthong Constituency, Women Wing ahin pen lamthe pachini pon lo. Non kevangji Arkoi 21 arni APHLC Foundation Day keman ponji Borjan, lasi ilitum Karbi Anglong arat, Chinthong arat kedo-an ta APHLC khei longri kachinghon arat kedo-an atum ta sakhi sakhu pen Tengdun Kengsar sakhi sarla kedo-an atum aphan ta nelitum Women Wing ahin pen pachini ponlo. Nelitum an ke halaso arni nelitum chetongpetji aphansi nelitum Women Wing ahin pen pachinidunlo. Kardom. Non kevangji Arkoi niphai 21 APHLC Foundation Day talon ponpo. Adim lake Singhason Constituency Borjan Pathu Aklam along. Lasi ne kachinghon East West Dima Hasao arat kedo-an sitame halabangso arni nangkachetongdunpetji aphansi choningrilo. Non kevangji APHLC Foundation Day kebiji lake Arkoi niphai 21 arni labangso Singhason Constituency Borjan Pathu Aklam alongsi biponji, lasi kadokave ne ilitum kachinghon rapet khei Anglong aso arat kedo-an chetongpetpo pusi neli ning thelo, kadokave ta chetong-onpo pusi choningrilo. Kardom. Kardom. Non kevangji Arkoi niphai 21 arni APHLC Foundation Day ketalon padoponpo. Adim lake Singhason Constituency Borjan Pathu Aklam along. Lasi kachinghon arat kedo-an aphan ta nangchetongdunpetji aphansi choningrilo. Kardom. Non nangkeleji niphai 21, ningkan 2026, 8 APHLC Foundation Day talon ponji adim lake Singhason constituency Borjan pathu aklam along lapen nanglitum aphan kapachini kangtung alamthe ke lapu-anlo. Nanglitum sonsuri asai le do sitame nanglitum labangso arni nangchetong unpetpo pusi nanglitum aphan ningthelo. Lapen Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao arat do-an sitame ilitum cherapdun nang, chetodun nang. Itum alir alon chipidun nang, lasi lapu-an than pensi nanglitum aphan pachini alamthe ke lapu-anlo, kardom. Non kevangji Arkoi niphai 21 arni Borjan pathu aklam along Longnit Singhason constituency along APHLC Foundation Day katalon ponji aphan, lasi nelitum Dhansiri constituency ahin pen tame kadokave Karbi Anglong East West Dima Hasao a-Karbi do-an atum aphan choningrilo, labangso arni nangkachetongdunpetji aphan, lasi nelitum ahin pen choningri ponlo. Kardom. Kardom. Non nangkeleji Arkoi niphai 21 arni Borjan pathu aklam along APHLC 8 Foundation Day katalonji labangso arni along East West Dima Hasao Karbi do-an aphan sitame chetongdunpetji aphansi choningrilo, kardom. Kardom. Kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan lapen East West Dima Hasao do-an atum aphan kachoningri alamthe pajirlo. Non nangkeleji niphai 21 Arkoi achiklo hala Singhason a constituency Borjan pathu aklam along ilitum APHLC 8 Foundation Day ketalonji arni nanglitum aphan choningrilo, kadokave do-an sitame halaso apor ahut nangchetongdunpetpo pusi choningrilo, kardom. Non nangkeleji Arkoi niphai 21 APHLC pen 8 Foundation Day katalon ponji lake Borjan pathu aklam along, lasi neli ahin pen nanglitum aphan choningri ke East West kedo-an a-Karbi atum la chetong rapet nang pusi neli nanglitum aphan nangchoningrilo. Kardom. Non nangkeleji Arkoi niphai 21 arni APHLC Foundation Day Singhason constituency Borjan pathu aklam alongsi paman ponpo. Lasi neli ahin pen Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao kedo-an khei asongjapi, khei asongjapo lapen ke ne kachinghon pei phurun po phurun aklimang phar kedo-an sitame halabangso arni mate 8 Foundation Day halabangso arni alir alon pen nangkipidunji aphansi nanglitum kadokave aphan sitame neli ning aklongsi pen nangchopha ponlo. Kardom.